Тыйыс тымныылаах дойдуга олорор буоламмыт ордук тыа сиригэр кыһын сылаанан хааччыллыы кыһалҕата сытыытык турар. Ньурба улууһун Ньурбачаан нэһилиэгэр чааһынай дьиэлэри кииннэммит ититии ситимигэр холбооһун үлэтэ ыытыллар. Ньурбачаан нэһилиэгэ барыта алта үстэн тахса нэһилиэнньэлээх. Мантан уонтан тахса чааһынай ыал киин сылытыы систиэмэтигэр холбонуулаах. Кэнники сылларга уотунан ититиигэ номнуо 20 ыал холбоммут. Оттон быйыл кыһыҥҥыттан олохтоох нэһилиэк дьаһалтата Саха Республикатын олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын министиэристибэтин уонна департаменын кытта ыкса үлэлэһэн, эбии биир уулуссаҕа сылытыы систиэмэтин тарда сылдьаллар. Бу трассатын бэйэбит бюджеппытыттан көрөммүт ыллыбыт. Онтон бу трассаттан били дьиэҕэ киирии материалларын олохтоохтор бэйэлэрэ булуналлар. Сорохтор уже булуннулар. Онто сорохтор били хаччы кырыымчы киин буолан эһиилгилээн тардыналлар. Таһаамай бу кэтэһиилээх бу Березовай уулуссабыт холбонон эрэриттэн бары үөрэбит. Туох баар үлэ материала барыта бу күннэргэ кэлэн үлэ күөстүү оргуйар. Манна олохтоох олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба үлэһиттэрэ биэс буолан үлэлии сылдьаллар. Барыта 700-тэн тахса метр усталаах турбаны тардыахтаахтар. Үлэһиттэр болдьохторугар диэри үлэни бүтэрэр санаалаахтар. Үчүгэй үлэ хаамыта оһуобай баһта. Бар. Бэйэҕэр киллэрэҕин да? Киллэрэн, бэйэбэр киллэрээри сыһыдьабын. Кыһын кэллэ дии. Үөбүтүр оһоҕоттон мас кэрдэ сатаан ол эрэ диэттэ. Мас бүттэ чугас эргин. Дьэ дьэ билигин бу кэллээн абыранар инибит. Дьэ абыранар буолду. Ититии систиэмэтин үлэтэ болдьохтоммут күҥҥэ ол эбэтэр сэтинньи уон күнүгэр диэри түмүктэнэн, барыта алта ыал быйыл сылытыыга холбонуо. Бу үлэ быйылгынан тохтообокко, эһиил эмиэ салҕаныа. Күннэй Антонова, Эдгар Николаев, Саха телевидениета, Ньурба.